Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Para pemirsa TV 9 yang dirahmati Allah, kita bersama seorang tamu dari jauh, tamu dari Australia. Beliau berkebangsaan Australia, berasal dari Lubnan, tetapi beliau sekarang bertempat tinggal di Australia, berkebangsaan di Australia. Kita akan membicarakan tentang peringatan Maulid Nabi, tinjauan hukum syar'i tentang peringatan Maulid Nabi ini. Bagaimana syariat memandang peringatan Maulid Nabi ini? Syekhi, kaifa halukum? Alhamdulillah, barakallahu fikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. عرفنا أن دخلنا الآن في شهر ربيع الأول، حيث في هذا الشهر يعني أكثر المسلمين في الدنيا يحتفلون بالمولد النبي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. يعني في الحقيقة يعني ما حكم هذا المولد؟ يعني لأن يوجد بعض الفرق من يقولون أن هذا المولد بدعة، والذي يحتفلون به الذي يحتفل به هذا يستحق له العذاب في الآخرة. يعني ماذا ترى عن هذا الرأي؟ يعني بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وسلم وبارك على سيدي وحبيبي محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا بالإخلاص وأن يشرح صدورنا، إنه على ما نسأله قدير وبعباده لطيف خبير. آمين. أما بعد، قبل أن ندخل في الموضوع مباشرة لا بد أن نقدم مقدمة. هذه المقدمة هي في بيان البدعة في الإسلام. Terjemah الآن. Tafadhal. Baik. Para pemirsa yang dirahmati Allah, setelah beliau menyampaikan rasa syukur, puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga menyampaikan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memulai menjawab pertanyaan yang saya ajukan. Tapi sebelum pada menjawab inti pertanyaan, kata beliau, sebelum kita menjawab apa hukum maulid itu, kata beliau, kita harus memahami dulu apa itu makna bid'ah. Ya. Karena tadi kita kan bertanya kepada beliau, karena ada sebagian di antara beberapa kelompok yang menganggap bahwa peringatan maulid Nabi yang biasa dilakukan oleh kaum muslimin di seluruh dunia pada bulan-bulan ini, jadi pada bulan ini, karena kita pada Rabiul Awal ini, kaum muslimin banyak memperingati peringatan Maulid Nabi. Tapi ada beberapa kelompok yang menganggap bahwa peringatan Maulid Nabi ini adalah suatu perbuatan yang bid'ah, ya, di mana pelakunya itu berhak mendapatkan siksa nanti di akhiratnya. Ya, kata beliau, sebelum kita membahas masalah hukum peringatan Maulid Nabi, maka beliau perlu untuk menjelaskan terlebih dahulu tentang makna bid'ah. Nah, tafadhal Syekh, makna bid'ah ya. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده
لا ينقص من أجورهم شيء ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده لا ينقص من أوزارهم شيء رواه الإمام مسلم في الصحيح. Kata beliau menyetir sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis menyampaikan, man sanna fil islami sunnatan hasanah. Barang siapa yang memulai sesuatu yang baru di dalam Islam, falahu ajruha. Sesuatu yang baru yang baik itu maksudnya. Barang siapa yang memulai sesuatu yang baru yang baik dalam Islam, maka baginya pahala dan pahala orang yang melakukannya. Dan juga barang siapa yang sebaliknya barang siapa yang melakukan merintis sesuatu yang baru yang jelek di dalam Islam, maka baginya adalah dosa. Dan orang yang mengikutinya itu juga akan mendapatkan dosa dan tanpa mengurangi sedikit pun dari dosa yang dia lakukan. Rasul sallallahu alaihi wasallam rakhasa li ahli al-ilm min ummatihi an yuhdithu fi hadha ad-din ma wajaduhu muwafiqan li adillati al-kitab was-sunnah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan rukhsah kepada umatnya untuk membuat hal-hal yang baru, yuhdithu ma wajaduhu fi hadha ad-din, naam, ma wajaduhu muwafiqan, membuat hal-hal yang baru yang sesuai dengan Al-Qur'an was sunnah. Naam. لذلك أهل العلم عملوا بهذا ومن عمل منهم بهذا دخل في الحديث فله أجرها، أجر هذا العمل الحسن الذي هو فعله، وأجر من عمل بهذا العمل الحسن من بعده، كل من اقتدى به فله أجر ثم يرجع له الأجر كذلك. Maka dari itu para ahli ilmu melakukan hal-hal yang baru, karena ini berarti masuk di dalam hadis yang tadi oleh Syekh disampaikan. Ini barang siapa yang melakukan hal baru ini, maka ini akan mendapatkan pahala dan tanpa mengurangi sedikit pun dari pahala yang dia lakukan. Dan juga sebaliknya, kalau ada seseorang yang melakukan hal kejelekan, mulai dari amal-amal yang kejelekan, maka ini juga maka dia akan mendapatkan dosa, juga orang yang melakukannya dan mengikutinya juga akan mendapatkan dosa. ومن أحدث في هذا الدين شيئا لا يوافق القرآن والسنة كان عليه الوزر وعلى من اتبعه الوزر. Jadi barang siapa yang membuat hal baru dan hal baru ini tidak sesuai, bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, maka dia akan mendapatkan dosa. Juga yang mengikutinya ini juga akan mendapatkan dosa. Wa alaihi al-wuzr wa ala man amila al-wuzr thumma alaihi kadzalik wuzru man fa'ala hadha. Ini juga orang yang dia dapat dosa, lahu wizr, alaihi wizr, walladzi fa'ala wizr. Orang yang melakukannya juga
berdosa. كلما شخص فعلها Setiap يرجع orang الوزن yang على الأول. setiap orang yang melakukannya, ini luar biasa. Ini orang yang melakukannya juga ikut, orang ini juga menanggung dosanya, yakni. Naam, Syekh. من هذا الحديث وأمثاله أخذ علماء أهل السنة والجماعة أن البدعة تنقسم إلى قسمين من حيث الإجمال. Jadi kata Syekh, dari hadis yang kita bacakan tadi itu dan juga hadis-hadis yang lain yang senada dengan hadis ini, para ulama membagi bid'ah itu menjadi dua. Ada yang baik, ada yang بدعة حسنة وبدعة سيئة. Ada yang baik, ada yang tidak baik. وهذا التقسيم قال به علماء المذاهب الأربعة Jadi من شافعية ومالكية وحنفية ومن الحنابلة. Dan pembagian ini, itu kata Syekh, itu yang melakukan pembagian ini bukan hanya satu madhab, tapi juga diikuti oleh 4 madhab. Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan juga Fudala, Hanabila. Ya. صرح به عدد من علماء السلف ومن علماء الخلف. Para ulama salaf, bahkan para ulama salaf itu sarrahu, yakni menyampaikan secara tegas ya, tentang pembagian ini. Juga ulama khalaf. يكفينا أن نقول قال الإمام الشافعي رضي الله عنه البدعة بدعتان بدعة محمودة وبدعة مذمومة. البدعة المحمودة التي وافقت القرآن والسنة، البدعة المذمومة التي خالفت القرآن والسنة. Jadi di antara perkataan-perkataan ulama salaf tadi itu, ini cukup bagi kita itu apa yang disampaikan oleh Al-Imam Syafi'i. Imam Syafi'i termasuk ulama salaf. Kata Imam Syafi'i, bid'ah itu ada dua. Ada bid'ah mahmudah dan bid'ah madhmumah. Bid'ah yang terpuji, yang baik, dan bid'ah yang madhmumah, yang tercela, yang tidak baik. Bid'ah yang mamduhah, yang terpuji, yang baik adalah bid'ah yang sesuai dengan Al-Quran dan Al-Hadith. Sementara bid'ah yang madhmumah, yang tidak baik, yang tercela, ini bid'ah yang bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadith. هذا الإمام الشافعي إمام مجتهد من كبار علماء السلف الصالح وله أتباع بالملايين وورد مدحه في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imam Syafi'i ini mungkin kita sudah masyhur ya, sudah tahu semua. Kata beliau, ditegaskan oleh beliau bahwa Imam Syafi'i ini mempunyai pengikut yang sangat banyak di seluruh dunia. Lahu atba' kutsur ya Syekh. ورد مدحه bahkan في الحديث الشريف. Beliau ini ada hadis yang secara khusus memuji terhadap keilmuan beliau, memuji terhadap kepribadian beliau radhiyallahu anhu. رضي الله عنه وارضاه. وهذا ليس فقط من رأي الشافعي بل هذا ما عليه كل علماء المسلمين. Dan ini bukan hanya pendapat Imam Syafi'i saja, tapi ini kata Syekh juga adalah pendapat mayoritas kaum muslimin. وهذا الكلام عن الشافعي رضي الله عنه أورده عدد من العلماء منهم الحافظ أبو نعيم في حلية الأولياء، وأورده كذلك الحافظ الكبير الإمام البيهقي في مناقب الشافعية بهذا المعنى. Perkataan Imam Syafi'i ini disebutkan oleh beberapa ulama. Di antara yang menyebutkan perkataan Imam Syafi'i ini adalah, di antaranya adalah Al-Hafidh Abu Nu'aim dalam kitabnya Hilyatul Awliya. Juga Al-Hafidh Al-Imam Al-Bayhaqi di dalam kitabnya Manaqib Asy-Syafi'i. Al-Hafidh Ibn Hajar fi Syarh Al-Bukhari. Nah, juga kata beliau
Al-Hafidz Ibnu Hajar dalam kitabnya Syarah Sahih Al-Bukhari, wa ghairuhum. Juga banyak lagi. Hadha syai' thabit min kalam Asy-Syafi'i. Jadi apa yang disampaikan Imam Syafi'i tadi itu betul-betul ya thabit, ya, betul-betul Imam Syafi'i menyampaikannya. Jadi ini bukan apa istilahnya? Bukan bohong kepada Imam Syafi'i. Ini benar-benar Imam Syafi'i benar-benar mengatakan ini. وعلماء أهل السنة كل العلماء المعتبرين على هذا ما أحد خالف. Dan semua ahlu sunnah wal jamaah, ulama ahlu sunnah wal jamaah yang mu'tabar, tidak ada satupun yang menyalahi apa yang disampaikan oleh al-Imam Syafi'i ini. Tidak ada satupun yang menyalahinya. Alladzina khalafu laysu min al-ulama al-mu'tabarin. La yatla'una syai'an amama Asy-Syafi'i. Masya Allah. Kata beliau, kalau ada kalau ada yang menyalahi pendapat Imam Syafi'i ini atau ulama yang menyalahi Imam Syafi'i ini tidak ada apa di depan Imam Syafi'i ini nggak ada apa-apanya. Ya, kan? Imam Syafi'i ini kan seorang mujtahid, nggak ada apa-apanya di depan Imam Syafi'i. والشافعي رضي الله عنه استدل بما حصل مع سيدنا عمر رضي الله عنه. Dan Imam Syafi'i dalam membagi bid'ah menjadi dua ini, beliau mengambil dalil dari apa yang terjadi terhadap Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. ماذا حصل؟ المسلمون أيام الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا يصلون قيام رمضان فرادى، يعني ليس جماعة. ثم في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه كانوا كذلك يصلون قيام رمضان فرادى. وكذلك في الصدر الأول من خلافة سيدنا عمر. ثم مرة سيدنا عمر دخل المسجد فلما رآهم يصلون فرادى قال أنا لو أجمعهم خلف إمام واحد يكون أمرا حسنا بدل أن يصلوا فرادى. Apa yang terjadi dengan riwayat dari Sayyidina Umar itu? Kata beliau, pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kaum muslimin pada bulan Ramadan mereka melakukan qiyam Ramadan furada, yakni sendiri-sendiri tidak berjamaah. Kemudian juga pada zaman Sayyidina Abu Bakar begitu juga kaum muslimin pada bulan Ramadan melakukan qiyam Ramadan juga tidak berjamaah, sendiri-sendiri. Juga pada awal pemerintahan Sayyidina Umar ini terjadi seperti itu juga. Akhirnya pada suatu ketika Sayyidina Umar itu masuk ke sebuah masjid. Di dalam masjid ternyata kaum muslimin melakukan sholat qiyam Ramadan, itu tarawih ya, sendiri-sendiri. Sehingga Sayyidina Umar berpendapat ini kayaknya kalau misalnya mereka ini dikumpulkan dengan satu imam ya, ini kayaknya lebih bagus, ini lebih baik ini, kata Sayyidina Umar. فجمعهم خلف إمام واحد وهو الصحابي الجليل أبي بن كعب. ثم لما رآهم على هذه الحالة الحسنة قال أي سيدنا عمر نعم البدعة هذه. Ketika Sayyidina Umar punya pendapat ini, akhirnya ini kayaknya lebih baiknya memang dikumpulkan jadi satu, kayaknya lebih baik ini. Akhirnya beliau mengumpulkan seluruh orang-orang yang di dalam masjid itu untuk melakukan sholat dengan berjamaah dengan satu imam. Pada waktu itu diimami oleh Ubay bin Ka'ab. Pemandangan yang seperti ini sangat luar biasa, membuat
Umar bin Khattab menjadi terkesima dan mengatakan ni'mal bid'atu hadhihi. Sebaik-baik bid'ah ya ini, kata Sayyidina Umar. ومن زمان عمر إلى يومنا هذا والمسلمون يصلون التراويح كل ليلة في رمضان خلف إمام واحد. Jadi kata beliau, sejak pada zaman Sayyidina Umar itulah kaum muslimin apabila melakukan sholat tarawih, mereka lakukan dengan berjamaah dengan satu imam sampai sekarang ini. وكلام سيدنا عمر رضي الله عنه نعم البدعة هذه رواه الإمام البخاري في الصحيح ورواه الإمام مالك في الموطأ بلفظ نعمة البدعة هذه. Riwayat tentang Sayyidina Umar tadi ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Ya, ni'mal bid'atu hadhihi. Ini adalah riwayat yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Ada riwayat lain yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta dengan lafaz ni'matil bid'atu hadhihi. Jadi kalau tadi ni'mal bid'ah, ini ni'matil bid'ah, ketambahan bid'ah, maknanya sama. Sebaik-baik bid'ah adalah ini. كذلك من البدع الحسنة التي أحدثت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم تنقيط المصاحف، وضع النقطة على الكلمة التي تحتاج إلى نقطة، الباء نقطة من تحت، النون نقطة من فوق، الثاء 3 نقط من فوق، وهكذا. ووضع حركات الإعراب، الفتحة والضمة والكسرة، هذا كله لم يكن في أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا في أيام أبي بكر رضي الله عنه ولا في أيام عمر رضي الله عنه حتى في أيام عثمان رضي الله عنه الذي كتب المصاحف 6 ووزعها بين البلدان ليعتمدها المسلمون. هذه المصاحف لم تكن منقطة. Ya, beliau kemudian mencontohkan beberapa bid'ah. Tadi beliau telah mencontohkan termasuk bid'ah tadi sholat tarawih. Ya. Kemudian kata beliau termasuk bid'ah yang baik, bid'ah hasanah adalah tanqitul masahif, yaitu memberikan titik pada mushaf. Misalnya ba, titiknya di bawah, nun titiknya di atas, ta titik 2 di atas, kemudian juga harokat i'rab, ya, dhammah, fathah, kasrah. Ini pada zaman Rasulullah, ini Al-Quran, mushaf itu belum ada titiknya. Jadi nun itu belum ada pada zaman Nabi, ya. Ta itu titik 2 itu belum ada pada zaman Nabi. Sampai juga zaman Abu Bakar juga tidak ada, belum ada titiknya. Abu Bakar, Umar juga belum ada. Bahkan pada zaman Sayyidina Utsman ketika beliau ini mengumpulkan mushaf, ya, mengumpulkan mushaf itu ada mushaf Utsmani, 6 ya. Yang berjumlah 6 kemudian dikirimkan ke berbagai negara. Ini juga belum ada titiknya. Ya, belum ada titiknya. إنما أول من نقط المصاحف رجل من التابعين ليس من الصحابة، جاء بعد الصحابة لكنه تعلم العلم من بعض الصحابة، اسمه الإمام يحيى بن يعمر رضي الله عنه. Kata beliau, jadi yang memberikan titik di dalam mushaf itu bukan sahabat, tapi seorang tabi'in. Tabi'in itu adalah orang yang ketemu dengan sahabat, belajar pada sahabat. Ya. Siapa yang seorang tabi'in ini yang memberikan titik ini? Namanya adalah Al-Imam Yahya bin Ya'mar. Ini beliau. روى ابن أبي داود في كتاب المصاحف أن أول من نقط المصحف هو يحيى بن يعمر. Jadi kata beliau yang meriwayatkan tentang riwayat ini adalah
Ibnu Abi Dawud fi kitab al-Masahif, fi kitab al-Masahif. Nah, dalam kitab al-Masahif. Ismuhu hakadha. Jadi riwayat ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud dalam kitabnya yang bernama Kitabul Masahif. Huwa hadha ar-rajul at-tabi'i al-jalil Allah subhanahu wa ta'ala alhamahu فوضع التنقيط ووضع حركات الإعراب ليسهل على القارئ قراءة القرآن فجزاه الله خير الجزاء لم يقل له أحد أنت أفهم أم رسول الله أنت أفهم أم أبو بكر كيف تفعل هذا الرسول ما فعله ما قال له قالوا جزاك الله خيرا فاعتبر العمل من البدع الحسنة. Masya Allah. Ini mungkin ini pelajaran buat kita ini ya. Jadi Yahya bin Ya'mur, Al-Imam Yahya bin Ya'mur tadi itu, beliau ini mendapatkan ilham ya. Mendapatkan ilham dari Allah. Enggak ada yang merintahkan beliau, enggak ada. Enggak ada yang menyuruh beliau untuk bikin ini, enggak ada. Beliau dapat ilham dari Allah membuat titik-titik ini dalam mushaf ya. Tapi ketika itu ini tidak ada satupun yang mengatakan, ente kenapa ente kok melakukan hal seperti itu? Enggak, Rasulullah enggak pernah melakukan, enggak pernah menyuruh ente gitu ya. Kenapa ente kok berani-berani gitu ya membuat titik dalam mushaf? Padahal Rasulullah enggak pernah melakukan hal seperti itu. Enggak ada satupun yang berkata demikian. Ya, sahabat itu enggak ada yang bicara seperti demikian ya. Bahkan mereka mengatakan jazakallahu khairan. Semoga Allah membalas kebaikan Anda. Jadi ini tidak ada, ya, tidak ada yang mengatakan ente telah berbuat bid'ah, tidak ada yang mengatakan demikian. Ya. Tapi malah mereka mengapresiasi apa yang dilakukan oleh seorang tabi'in yang bernama Yahya bin Ya'mur. كذلك المحاريب المجوفة التي في المساجد تجاه القبلة في مسجد نبينا صلى الله عليه وسلم في عهد رسول الله لم يكن المحراب في مسجده ولا في عهد أبي بكر ولا في عهد عمر ولا في عهد عثمان ولا في عهد علي رضي الله عنهم إنما أول من عمل المحاريب المجوفة في المساجد هو سيدنا عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وأرضاه بدأ بهذا العمل في عام 99 للهجرة عام 99 وعمل هذا في مسجد رسول الله ومن بعده إلى يومنا هذا نرى المحاريب المجوفة في المساجد في مساجد الدنيا. Nah, begitu juga ini Syekh melanjutkan menjelaskan beberapa contoh tentang bid'ah yang baik, yang hasanah adalah di antara bid'ah itu adalah al-maharib al-mujawwafa, yaitu mihrab yang ada di masjid-masjid itu. Tempat pengimaman itulah ya. Namanya tempat pengimaman itu namanya mihrab. Yang bulat itu yang masuk ke dalam itu mihrab, tempat pengimaman. Ya. Ini di zaman Nabi ya, di Masjid Nabawi itu belum ada mihrab. Ya. Belum ada mihrab di zaman Nabi itu. Di Masjid Nabawi itu belum ada mihrabnya. Ya. Juga pada zaman Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali itu belum ada mihrabnya. Akan tetapi yang pertama kali yang membuat mihrab itu adalah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz di Masjid Nabawi. Ya, beliau bangun mihrab itu, buat mihrab itu di Masjid Nabawi di Madinah. Ya, pada tahun 99. Tahun 99 Hijriah. Ya, di Masjid Rasulullah. Dan sampai sekarang kita saksikan masjid-masjid di seluruh dunia itu ada mihrabnya. Ini termasuk bid'ah, ini juga bid'ah juga, ini bid'ah hasanah tapi ini.
ومن الأمثلة على البدعة الحسنة ما فعله السلطان الصالح الملك المظفر. كان عالما، كان عابدا خاشعا شجاعا مجاهدا رحمه الله. هو الملك المظفر ملك إربل في العراق. Ini diantara bid'ah yang baik, yang hasanah. Syekh menjelaskan kembali, ya, adalah apa yang dilakukan oleh Raja Al-Muzaffar. Ya, namanya Raja Al-Muzaffar, Al-Malik Al-Muzaffar, Raja Al-Muzaffar. Ini beliau seorang raja tapi rajanya alim. Enggak seperti raja-raja sekarang, ini rajanya alim. Alim juga abid, ahli ibadah. Juga ini khusyuk, orangnya khusyuk. Bahkan beliau seorang mujahid. Ya, mujahid itu seorang mujahid yang melakukan jihad fisabilillah. Ini adalah Raja Irbil, Al-Malikul Muzaffar, Raja Irbil, Irbilia, yaitu di Irak. في الثاني عشر من ربيع الأول جمع الناس العلماء والمحدثين والصوفية الصادقين ورجال الدولة وعامة الشعب ليحتفلوا بذكرى ولادة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nah, kita sudah masuk di dalam apa namanya ini? Masuk di dalam pertanyaan tadi. Ya, kita sekarang tadi kan kita bertanya apa hukumnya Maulid. Ini sudah masuk sekarang ini, ya. Jadi Al-Malikul Muzaffar ini kan termasuk bid'ah hasanah, berarti peringatan Maulid Nabi, gitu ya. Ini Al-Malikul Muzaffar ini pada tanggal 12 Rabiul Awal beliau ini mengumpulkan manusia. Ya, banyak manusia dikumpulkan, ya. Ulama yang hadir adalah para ulama, para muhaddits, para sufi yang sejati, para pejabat-pejabat, dan juga ammatus sya'ab, jadi masyarakat umum. Ini beliau kumpulkan pada tanggal 12 Rabiul Awal ini untuk memperingati peringatan kelahirannya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baqiya 15 daqiqah. نعم. جمع الناس فقرأوا شيئا من القرآن وشيئا من سيرة رسول الله ثم أطعم الحاضرين. فالعلماء أعجبوا بهذا العمل واعتبروه من البدع الحسنة. Dikata beliau, Al-Malikul Muzaffar ini ketika mengumpulkan manusia itu, pada waktu itu dibacakan ayat-ayat Al-Quran, kemudian sirah nabawiyah, sejarah-sejarah Nabi, sejarah Rasulullah SAW, juga memberikan makan, yang hadir diberikan makan. Ini yang beliau lakukan. Al-ulama ma qalu lahu kaifa taf'al syai'an ma fa'alahu as-sahabah ma fa'alahu ar-rasul. بل قالوا له جزاك الله خيرا لأن المقصود من حفل المولد هو إظهار الشكر لله على بروز سيدنا محمد لهذه الدنيا صلى الله عليه وسلم. Jadi ketika itu kan banyak ulama yang hadir. Banyak ulama yang hadir. Ketika beliau melakukan hal seperti itu, ini enggak ada satu pun di antara ulama itu yang mengingkari terhadap apa yang dilakukan oleh Raja Al-Muzaffar ini. Enggak ada satu pun yang mengingkari, enggak ada satu pun yang menganggap perbuatan ini jelek. Bahkan mereka menganggap perbuatan ini baik dan mengatakan jazakallah khairan, semoga engkau diberikan balasan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. فالذي يكره عمل المولد ويصيح ويقول هذا منكر حرام هذا يشابه إبليس. نعم. ماذا فعل إبليس لما ولد رسول الله؟ صاح
إبليس ورن رنة عظيمة من شدة غيظه. Nah, ini sebelum saya menerjemahkan yang terakhir, ada sedikit yang kelewatan tadi, itu perlu saya jelaskan. Jadi ketika para ulama Al-Malikul Mudzaffar tadi itu mengumpulkan manusia, tidak ada satupun yang mengingkari ulama-ulama itu, bahkan menganggap perbuatan ini baik, ya. Karena inti dari peringatan Maulid Nabi itu adalah ungkapan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ungkapan syukur atas lahirnya seorang manusia agung, yaitu baginda Rasulullah Muhammad SAW, dan juga ungkapan rasa gembira karena diwujudkan seorang manusia agung Sayyidina Rasulullah Muhammad SAW. Ini inti daripada peringatan Maulid Nabi. Nah, kemudian beliau menambahkan tadi itu yang enggak senang kepada peringatan Maulid Nabi ini siapa? Kata beliau, orang yang enggak senang kepada peringatan Maulid Nabi ini sama dengan iblis. Jadi yang enggak senang kepada peringatan Maulid ini sama dengan iblis. Kenapa kok bisa sama dengan iblis, kata beliau? Karena iblis ketika Rasulullah SAW ini lahir, kata beliau, ini iblis ini menjerit, berteriak, nggak senang terhadap kelahiran baginda Rasulullah Muhammad SAW. عمل المولد ماذا يحوي؟ قراءة القرآن، ذكر الله، وتلاوة شيء من سيرة رسول الله، وإطعام الناس. هذا الشيء لا يخالف الدين، هذا الشيء يوافق الدين. فإذا كان هكذا الأمر يعمل به المولد وليس فيه كلمات غلو في مدح الرسول، ما في أشياء مخالفة للدين، يستحق أن نقول عنه بدعة حسنة. Jadi sebenarnya apa sih dalam peringatan Maulid Nabi itu? Peringatan Maulid Nabi itu kan isinya bacaan Quran, ya, dibacakan dalamnya ayat-ayat Al-Quran, kemudian zikir, kemudian juga baca sirah nabawiyah, sejarah-sejarah tentang Rasulullah, hidup Rasulullah SAW, juga tentang memberikan makan orang yang hadir. Ini semua kan tidak ada satupun yang bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Nggak ada satupun yang bertentangan ini. Kalau peringatan Maulid Nabi itu yang dilakukan itu isinya hanya seperti ini, ya, baca suci Al-Quran, kemudian zikir, kemudian puji-pujian Rasulullah, baca sholawat, ya, membaca sirah Nabi, dan juga memberikan makan, dan tidak ada unsur ghulu, berlebih-lebihan, ya, di dalam memuji Rasulullah SAW, dan tidak ada hal-hal yang lain yang bertentangan al-ghulu wa syai' akhar yukhalifud din, yani. Al-ghulu huwa mujawazat al-hadd al-mashru'. Pokoknya tidak melebihi sesuatu yang diperintahkan, ya, sesuatu yang diperintahkan. Jadi asal tidak ada ghulu kepada Rasulullah, berlebih-lebihan dalam memuji Rasulullah, dan juga tidak ada tidak melebihi hal-hal yang diperintahkan dalam syariat, maka peringatan ini layak disebut bid'ah hasanah. منذ 700 سنة إلى اليوم والأمة الإسلامية كلها تحتفل بالمولد. منذ 100 سنة. 700. Nah, sejak 700 tahun yang lalu sampai sekarang ini kaum muslimin di dunia, kata beliau, ini memperingati peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. هناك أمثلة كثيرة على البدع الحسنة. Ini sebenarnya masih banyak ini. Kalau kita ingin bicara tentang bid'ah hasanah, kata beliau, ini masih banyak contoh-contoh yang lain, ini kata beliau ini. أما البدع السيئة أكثر. Kata beliau bid'ah hasanah lebih banyak, tapi bid'ah saya lebih banyak lagi, kata beliau. لذلك الرسول يقول وكل بدعة ضلالة. Maka itu Rasulullah. قال العلماء ومنهم النووي هذا عام خاص. المقصود به غالب البدع. أكثر البدع ضلالة. هنا كل بمعنى الغالب. Nah, maka dari itu kata beliau, Nabi SAW pernah bersabda, kullu bid'atin dolalah.
Ini kul di sini ini bukan berarti seluruh bid'ah secara keseluruhan total, bukan, tapi kul di sini maksudnya adalah aghlabul bid'ah. Jadi aghlabul bid'ah. Jadi kebanyakan bid'ah itu sesat. Jadi, kebanyakan bid'ah bukan seluruh bid'ah. Jadi kebanyakan bid'ah itu sesat. ونذكر بعض الأمثلة لأن الوقت لا يسع. نعم. بدعة التجسيم. بدعة التجسيم هذا البدعة التي انتشرت بين بعض الناس في اعتقادهم أن الله جسم أو أن الله له مكان ويشبه النور أو ساكن العرش. هذه بدعة التجسيم وهذا كفر وخروج عن الإسلام. Kata beliau, karena ini waktunya sudah mepet, ini tinggal sedikit lagi, nggak mungkin kita, kata beliau, menyebutkan seluruh contoh-contoh bid'ah sayyi'ah tadi yang kata beliau lebih banyak daripada bid'ah hasanah. Beliau memberikan satu contoh di antara bid'ah sayyi'ah itu adalah, di antaranya adalah bid'ah tajsim. Ya. Bid'ah tajsim. Apa tajsim itu? Ya, atau bid'ah tashbih. Tajsim artinya menjisimkan Allah, menganggap Allah itu jisim. Tashbih artinya menyerupakan Allah dengan makhluk. Ya, menganggap Allah itu sebuah benda berada di langit, ya, duduk di atas arsy, di atas kursi. اعتقاد أهل السنة والجماعة أن الله تعالى كما كان قبل المكان، قبل العرش، قبل السماء، بلا عرش ولا مكان، بعد أن خلق العرش والأماكن لا زال بلا مكان. Nah, jadi bid'ah tadi itu kata Syekh, bid'ah tajsim itu tadi yang mengatakan bahwa Allah itu seperti jisim, ya, bahwa Allah itu katanya berada di arsy, duduk di atas arsy, berada di langit, bertempat tinggal di langit. Ini adalah bid'ah yang jelek, bid'ah yang bisa mengeluarkan seorang dari Islam. Tapi al-akhir mada qultum? اعتقاد أهل السنة والجماعة. Nah. Mohon maaf ini ada sedikit miskomunikasi. Jadi yang terakhir tadi beliau mengatakan, ya, adapun akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu menyatakan bahwasanya Allah itu laisa kamitslihi syai'. Kana qabla al-makan bila makan. Ba'da an khalaqa al-makan la zala bila makan. Naam. Bahwa Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai', tidak menyerupai sesuatu apapun dari makhluknya. Karena qabla al-makan, Allah telah ada sebelum adanya tempat. Dan sekarang Allah seperti sedia kala, Allah tidak membutuhkan kepada tempat. Ada tanpa tempat. La yahtaj ila al-makan. Enggak butuh kepada tempat. La yahtaj ila al-'arsh. Enggak butuh kepada arsy. La yajri alaihi az-zaman. Juga tidak terikat dengan zaman, dengan waktu. La yushbihu an-nur wala az-zalam. Enggak menyerupai nur, cahaya, juga enggak menyerupai kegelapan. Mahma tasawwarta bibalika fallahu la yushbihu dhalik. Apapun yang Anda bayangkan tentang Allah, maka Allah tidak menyerupai dengan seperti itu, tidak seperti itu. لذلك يقول أهل السنة والجماعة الله موجود بلا مكان لا يقولون الله في كل مكان. Oleh karena itu Ahlussunnah wal Jamaah menyatakan bahwasanya Allah ada tanpa tempat, tidak mengatakan bahwasanya Allah ada di mana-mana atau Allah ada di setiap tempat. وأما رفع الأيدي عند الدعاء إلى السماء لأن السماء قبلة الدعاء ليس لأن الله يسكنها كما أن الكعبة قبلة الصلاة. Adapun tentang masalah ketika kita mengangkat kedua tangan kita ke atas langit, ini bukan berarti bahwasanya Allah berada di langit, ya. Tapi karena langit adalah kiblatnya doa. Sebagaimana halnya ketika kita sholat menghadap ke Ka'bah, bukan berarti bahwasanya Allah ada di Ka'bah. Tapi Ka'bah adalah kiblatnya sholat. As-sama qiblatud du'a. Langit adalah kiblatnya doa. Dzakartu Syekh. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة وهذا ما كان عليه المشايخ القدماء الذين نشروا الإسلام في هذه البلاد. Inilah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, akidah yang
diyakini dan diajarkan oleh para penyebar Islam, pada ulama-ulama dahulu yang menyebarkan Islam. Ya, mereka adalah keyakinannya adalah Allah ada tanpa Allah ada tanpa tempat, Allah ada tanpa arah. وهذا ما رأيناه في كتب الإمام الشيخ هاشم أشعري. Jadi inilah keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, Allah ada tanpa tempat, Allah ada tanpa arah. Dan kata beliau, apa yang dijelaskan tadi itu beliau temukan juga di dalam karangan-karangan yang ditulis oleh Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Afwan Syekh, الوقت انتهى يعني. نعم. لو بقي دقيقة. نعم. فلذلك نصيحتي لكم أن تتمسكوا بهذه العقيدة وأن لا تقبلوا عقيدة جديدة، لأن هناك فرق كثيرة دخلت تدعي أنها من أهل السنة وهم ليسوا من أهل السنة، فعليكم بالانتباه لا سيما على أولادكم الذين في الجامعات. Terakhir, ini waktu kita terbatas, kata beliau terakhir 1 menit kata beliau. Ini nasihat terakhir oleh beliau ingin menyampaikan bahwasanya kita harus berhati-hati, kita harus berpegang teguh dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang telah disampaikan tadi oleh Syekh, dan juga menjaga ya, anak-anak kita, generasi kita dari kelompok-kelompok yang mengaku-ngaku Ahlussunnah wal Jamaah, terutama di perguruan-perguruan tinggi. Waffaqakumullah wa a'ad Allah alaina hadhihi dzikra bil yumni wal khairi wal barakat. Amin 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 ya rabbal alamin. Demikian perbincangan kita dengan Fadilatul Syekh Dr. Salim Alwan Al-Husaini. Nashkurukum ala hadzal liqa ya Syekhna. Barakallahu. Dan terima kasih atas perhatian para pemirsa semua. Saya Mastur Ibnu Mashkur mohon diri, mohon maaf atas segala kekurangan, dan kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.